Mateo kuater, E tentashon den desierto. E ora ei Hesus a wòrdu hibá den desierto dor di e Spiritu pa wòrdu tentá dor di diabel. I despues ku el a yuna kuarenta dia i kuarenta nochi, el a haña hamber, i e tentadó a bin i a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, ordená e piedranan aki pa nan bira pan. Ma el a kontestá i a bisa, Ta pará skibí, Hende lo no biba di pan so, ma di tur palabra ku ta sali for di boka di Dios. E ora ei, Diabel a hib'é na e stat santu, i el a pon'é para riba e pinákulo di tèmpel, i a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, tira bo kurpa abou, pasobra ta pará skibí, E lo duna su angelnan enkargo tokante di bo, i den nan mannan nan lo karga bo, pa bo no dal bo pia na piedra. Hesus a kontest'é, Tambe ta pará skibí, No tenta Señor bo Dios. Atrobe diabel a hib'é riba un seru masha haltu mes i a mustr'é tur e reinonan di mundu i nan gloria, i el a bis'é, Tur e kosnan aki lo mi duna bo, si bo tira bo kurpa abou i adorá mi. E ora ei Hesus a kontest'é, Bai fo'i di akinan, Satanas, pasobra ta pará skibí, Adorá Señor bo Dios i sirbi E so. E ora ei diabel a lag'é, i mira, angelnan a bin i a sirbié. Hesus ta kuminsá ku su ministerio. Awor ora Hesus a tende ku Juan a wòrdu kohí prezu, el a bolbe pa Galilea, i saliendo for di Nazaret, el a bin biba na Kapernaum, ku ta keda kantu di laman den region di Zabulon i Nèftali. Esaki a sosodé pa keda kumplí loke a wòrdu papiá dor di profeta Isaías, Tera di Zabulon i tera di Nèftali, na kaminda di laman, Na e otro banda di Jordan, Galilea di e paganonan, e pueblo ku tabata sintá den skuridat a mira un gran lus, i esnan ku tabata sintá den e tera di sombra di morto, riba nan un lus a resplandesé. For di e tempu ei, Hesus a kuminsá prediká i bisa, Repentí, pasobra e Reino di shelu ta serka. Hesus ta yama e promé disipelnan. I ora Hesus tabata kana kantu di laman di Galilea, el a mira dos ruman hòmber, Simon, kende tabata wòrdu yamá Pedro, i su ruman Andres, ta tira reda den laman, pasobra nan tabata piskadó. I el a bisa nan, Sigui mi, i lo mi hasi boso piskadó di hende. I mesora nan a laga e redanan para i a siguié. I djei el a sigui i a mira dos otro ruman hòmber, Santiago, yu hòmber di Zebedeo, i su ruman hòmber Juan, den boto huntu ku nan tata Zebedeo, ta drecha nan redanan. I el a yama nan, i mesora nan a laga e boto i nan tata i a siguié. Hesus ta kura e enfermonan. I Hesus tabata pasa den henter Galilea i tabata siña den nan snoanan, i proklamá e evangelio di Reino i kura tur sorto di enfermedat i tur sorto di malesa di e pueblo. I su fama a plama den henter Siria. I nan tabata trese serka dje tur hende ku tabata afligí ku tur sorto di malesa i doló, hende poseé pa demoño, epilèptikonan i paralítikonan, i e tabata kura nan. I multitutnan grandi tabata siguié for di Galilea, Dekapólis, Jerusalèm, Judea i for di e otro banda di Jordan.